Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no sa ye khnari choungmo kautma khe bo se. Khnai no kha sal 12ma February tal bosi 20 bosi 24ma wo sing khe, Roman script Kokborok saingmo ni, Kokborok Roman script saingmo ni hing ye keha Tripura wo TISF, Tripura Indigenous Student Federation hing ye tongnai rao keha brao road block khe nai, strike khe nai Tripura wo. Are ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, tini yo chung chounglai ni na ha no phaiyong rao, je thing zaga college wo tongnai rao, nrao pho khub khe choung ye nai ra di. Chini Kaubru recognize ong naima ba panda wo khe ye chung sainglai ye tini Tripura Assembly wo bahcha ye salai tong phuh wo le, Kaubru no le bron ching phai mi hing se bele, Animesh Debbarma bung keha MLA ongphi tong ye se, bodei khe ye objection khe ye tongnai rao sei. Bodei khe se objection khe ou. Are ong mi chung Bru rao le, tini gurpai rao je jama program ong pho, je jama strike khe pho, je thing zaga wo thoi nai de tha nai de pho chung Bru bsa rao le loge ri ye tongnai rao sei. Are khe ong tong pho se, thaohsuh phuh le chini Bru no le chung Kaubru recognize saingmo Tripura Assembly wo le objection se khe ye tong ou. Are ba panda wo bo khnai ni TISF rao, brao je road block khe thing yo le, chung Bru bsa je thing zaga college wo pore tongnai rao phongthou, jat tha nai ya, chung jat support nai ya. Bo Kokborok saingmo le chini Kaubru saingmo se chung le je ja pho khe le nai. Bo Kokborok saing thing yo le chung bulsing nai si ya tre le. Mami khe chung je sa bulsing ye, pal ri ye, praing ri ye, thui ri ye tong pho se, thaohsuh phuh le chini Bru no le sini ya ong thanng ou. Lai thanngnai yo je ja program wo pho chung thanng ye, brao no pal ri tong ou. Himba thaohsuh phuh le chung no tma hing ya, objection sroh se khe ye, chini Bru no le Kaubru ta sa di, Kokborok sa di, Kokborok sa rung ya khe Hindi sa di, English sa di, ar se hing yag ou. Are bo ye takhu rao chung joto si lalai sna. Chung le Kokborok sanai rao ya, Kaubru sanai rao sei. Are ba panda wo chung Kaubru sanai rao le, tma khe ni bo Kokborok sa thing yo chungma, chung boro support phi tong nai. Brao no chini kau no, kau sa thing yo, kau saing thing yo recognition khe nai ba panda wo uaingsa gbangma achouh tongnai rao se, objection khe phi ya ye abo Animesh Debbarma se oppose khe ye bung se objection khe tong khe ba, chung brao no nangkhruh ye tma lap tong hala. Are ba panda wo bo TISF wo, student hing ye bahcha ye, chung Kokborok saing thing yo ar khe nangkhruh di, ar khe nangkhruh di hing ye tongnai rao le, chini Kaubru saing phuh wo recognition ba panda wo sainglai tong phuh wo objection khe te phuh wo le, bo student rao le mtui thanngpai phi tong mi brao le. Kanchanpur region ni student rao, convener rao hing ye, kau sa tongnai rao le brao le bro tongphi mi. Nijer ni kau no khe, kau no saing ye te phuh le brao le kauthai pho sakhlai phi ya, support mo kauthai pho kroi phi le brao le. Brao le Bru ya de. Bru bsa ya khe thanngpai thou, je thanngnai le thanng ye support tong thou. Are bo ye chung Bru bsa nai rao le support khe nai ya. Tini yo chung, chini Bru no bosuh khe neglect ye, bosuh khe sapheih ye, sakhuing ye khe ye te phuh le, ongko keha pho press meet khe nai kroi student sa ching yo pho. Taoh wo bini kau no sai nai phuh khe ba le, yakraoh yakraoh je Manipur ni ma wo asor hah ye bahcham dei mang khe songpai ye tong ou. Are ba panda wo tini chini Bru, chung Bru rao le Kokborok le sa ya, Kaubru se sa ou. Kaubru ba panda le nang khe je ja pho chung nai nai. Are ba panda wo lai thanngnai yo Kaubru saing ye objection khe te phuh le, tini yo keha student rao phongthou, bodei khe ye, press meet khe ye sanai pho kroi. Taoh wo bini kau ong phuh wo le bodei khe se chur chur pai ye thanng ou. Are bai chung Bru rao bini gol wo ta hahlai sti. Bini gol wo hahnai phung ya, thangnai phung ya, chung thanng ye objection, chung thanng ye chiri soi tongnai pho nang ya, bini road block khe thing rao wo. Chung le Bru bsa bo ye, nrao je thing college wo tong pho, nrao bo, road block wo thanng ya ni hing ye se judi nrao no punishment la khe, nrao no torture khe khe chung no sa di chung relai nai nang bislái yo. Buktui brouh nrao no torture khe phi tong, buktui brouh nrao no punishment ri phi tong, chung relai nai. Are ba panda wo chung le Bru bsa mo dei. Tini chini Kaubru saing phuh wo recognize khe nai phuh wo, tini yo chung no, nangkhruh yangmo dei chung pho ta le nangkhruh si ya, nangkhruh nai phung si ya hing ye, tini nrao joto no sirim se. Khakchang ha.